Ran annim, ika fen pwan nepwong annim ngonuk en pwipwi auchea non ach Samon Jises. Auchean nouch ei video, faniten sia mochen ach sipwe kaeo ifa usun aupwe tongeni donate ngeni Pwipwi Souneng Radio online, nge upwe chok nounou nei ei cell phone. Iwe, kose mochen, sopweno me katon nouch ei video pwe kopwe tongeni kuna ochu ika ifa usun ach sipwe tongeni donate online using our cell phones. Nampa 1, no ngeni om na Facebook, suki. Iwe, ika pwe ka tonong won om na Facebook page, iwe ka no ngeni ena search bar. Search bar tiki, iwe ka search for, ka kutta Pwipwi Souneng. Nge inan, ewe pichitenan, iwe ka tiki. Iwe the next step kopwe tongeni fori, iwe ke kuna mak about. E mak about, ina kopwe click won. Click won, iwe ka scroll down, iwe ka kuna en mi mak weblink.donorperfect.com/pwipwi. Ina ena kopwe tiki. Tiki en website, ika ena web link. Iwe, ina epwe pwisin automatically bring you ngeni ei website ian si tongeni ach sipwe wati ach donation ngeni Pwipwi Souneng Radio. Nupwen ka nom won ei page, iwe kopwe nuku pwe ka nom won ach en donation page. Iwe scroll down, ina kopwe kuna donation information, kuna ekkan amount, iwe ka pwisin selectini ika ke mochen 500, 200, 50 chana ika 20 chana ika 10 chana, ika ke mochen, ifa, others ren, epwe kono fite ke mochen wati awe chok ren 30 ika 40 chana, iwe mi tongeni click enan other. Oruan, ka etiwa type of donation. Ika ke mochen donate fan eu chok, iwe tiki ena one time donation. Ina mi pwisin nom won. Nge ika ewe si kopwe kan donate, ke mochen om donation epwe kan tori kich iteiten maram, iwe en mi tongeni click-ini ena mak recurring donation. Iwe en I would like to dedicate this donation a pwisin nonnom reom kopwe, ifa, tiki, iwe ka wati ika iei ewe om donation nge ke mochen kopwe donation faniten achechemen ion ika faniten, ese pwan nifinifin io chok ka mochen makketiw itan. Ika kese, ese fakkun pwan wor osukosukan. Iwe, makketiw om first name, om last name, address, ian ka nonnom ia, menni city, menni state, om na zip code, noum phone, cell phone number, ika work phone, iwe om email. Kose mochen kosap missini, om kopwe wanong om kei information pwe a men auchea ngenikich. Iwe sia eti ngeni pwan en auchean part ren nampa noum card. Ita won noum na card, fansoun expiration, iwe pwan ena CCV code, nesokurun noum na card, ekkewe unungat nampa. Iwe a men auchea kopwe pwan ngenikich ena billing address. Napengeni billing address iwe, ia we sia angei me ia nouch ewe card. Nge auchean pwan kapas eis och ngeni om na bank pwe kopwe pwan sineochu. Ngang mochen donate ngeni Pwipwi Souneng Radio, ei radio station seni chon Chuuk, am chon Chuuk e nom Guam. Nge re mochen sinei ai billing address ren ia repwe tongeni bill ngeniei ren ai kana donation. Nupwen ka wes iwe ese wor, click chok next iwe, I think that would be it. Fokkun kinisou chapur ngonuk ren om pwan akkachocho fitikich won nouch ei video. Ua fakkun anean pun epwene fakkun pwan fatoch ngonuk ifa usun ach sipwe tongeni awora ach donation ngeni Pwipwi Souneng Radio, ach sipwe chok nounou nouch kei cell phone, ika sipwe era nge donating online using our cell phones. Kot epwe fakkun pwan efeiochuk, pwan nonnom reom, kose mochen pwan ifa reach out ngenikich ika en mi chiwen wor om kapas eis. 671-689-9990. Ina nouch ena phone number, upwe pwan niwin sefani, 671-689-9990. God bless you.